Kuv yuav los tso qhov chaw uas kuv nyob ntawm no rau nej saib na. Hnub no npam nyas kaj kuj zoo kawg thiab, tsis tshav kub thiab kuj tsis los nag os. Tuaj cua ntxiag xwb na. Ces kuv nyob thaj chaw no, tej no ces kuj yog hav iav thiab hav pas ntses os. Qhov no pas ntses kuj muaj qwj thiab muaj ntses kawg na. Yog xav noj qwj ces mus khaws tej no yeej tau noj os. Nws yog nyob tom Nas Xiaub na. Npam nyas kaj zoo no. Hnub no kuv yuav xa ib phau ntawv khuj mws mus rau ib tug lub qhab nyob rau Npaus Lis Kham Xais os. Phau khuj mws qhib kib taj na. Yog tias leej twg nyiam kawm kib taj thiab xav kawm kib taj kom keej sai, tsis muaj hoo hias kawm thiab tsis paub yuav kawm li cas no los yuav phau khuj mws kib taj no mus kawm na. Phau no tuaj yeem kawm nyob tau rau txhua qhov yom, koj mus liaj mus teb, mus nyob hauv vaj hauv tsev, kawm ntaub kawm ntawv, mus qhov twg los koj tuaj yeem nqa tau nrog koj mus na. Phau no nws yog ib phau uas yog koj tus xib fwb los yog na. Phau no yog kuv sau yom, kuv qhia kuv cov pab xu kas tag nrho thiab sawb fawb khoj mus los ntxiv na, ces kuv muab nyob ua ib phau me me li no xwb yom, tab sis mas khuam hub tob heev na phau no. Yog koj kawm paub phau no tag ces khuam hub tob heev thiab koj xa maj leej tau nkauj keb tau nkauj thuaj pais na. Nws yeej muaj hub phaj zoo zoo nkauj li no yom. Muaj khoj, muaj hub phaj a thi bais qhia. Yog tias leej twg xoom cai no los kuj yuav coj mus kawm na yom. Phau no yog ib phau uas kawm tau keej sai na. Yog tias leej twg xav tau no ces comment 11 tuaj na yom, ces kuv mam li xa rau nej na.